Je m'appelle Nicolas Bernardet, je suis meilleur de France pâtissier-confiseur de la promotion 2004. Le Téléthon, un grand merci de travailler pour sauver les gens qui ont des maladies orphelines et graves. Un cours. Il va gagner aussi le droit de créer avec nous la pâtisserie du samedi et donc ce gâteau portera le nom de l'heureux gagnant. Bravo pour ce que vous faites pour nous et bravo ce que vous faites pour les malades. Et c'est une magnifique cause. Un grand merci à vous.